quảng thảy nả, đam đin mă thảy đin mă, đin quan thảy tam, đam đin mă căn đông, đam đin quan thảy đeo đu. Độc kiều tiêu hao tòng tòng bươn cốc pháp bia pháp chủ thảy tiêu hao các binh thảy bình thường. Binh mẹ nhỏ cha mà khẩu con binh đúc mọn khẩu theo binh con năm khẩu lèo mà xét khẩu tỉ tổ công công tổ tỉ. Tổ tỉ tổ dung cấm tỉ minh để son con son dù dung cấm tài hùng đa sư. Tổ tỉ ơi biết làng văn và xa làng văn con biết làng khẩu bắc thở khỏi than. Mi xa làng khẩu bắc cương nam khỏi vòng mà vòng tổ con mà than tổ chủ. Than tổ con chú than chắn than tổ con khoản này than chính. Đảy than long than lao than long than lao binh mă bồ than. Ô, cái đàn lốc Phật điện là chân lý là khẩu điện sang. Mà lục bóc tiền cờ lục đơn tiền than khỏi dũ khái tổ cung công tổ tỷ khái bắc đồng than tổ cung cái vam này cả hái. Tổ tỷ sặc phàm điểm khẩu sở náo điểm ốc điểm lục bóc tiền cờ lục đơn tiền than. Tổ tỷ khỏi mi để chương tổ công khỏi mi để quay. Nhang au khen sứ lòng già phá mờ lòng hên lòng cốn. Mi phít nhang đăm chá nhà đăm tổ mi lăng bí mă khẩu tu đắm khỏi xa. Thế lông khẩu tu nhà khỏi xét khỏi thói mọi chú ý khỏi ai nhà vàng. Ông vàng, ông vàng, đốt vàng. Lục kiều cung nhất gia nằm trong phần. Lục kiều căm ốc cai nọ phương căm mực ốc mực ốc cha phụng đường thiên pháp phụng báng bác sẽ là phụng cùng mực ốc phụng đường thiên Tổ tỉ coi vít mưa đồng tàng tổ công dung có mà tăng đu đồng ao. Tơ dung lai đa ai dung lai đa quay đất đa pa khăn đích bên cầu văn khăn mơ mà thêm. Tem tem ki khăn đảy mà. Văn vi tam đứt lục minh ba chính phủ hậu thì đứt lục minh ma đô. Văn vi ma đê bắt cắn chô, văn con ma đê cổ tâm mê, quăn người là vi ơi. Cô vi ốc tô tí đà qua, văn con lục đàn ốc tô công đà rồi. Nó kêu nhang kêu nó xa mơ khẩu khay đầm cha nhà đầm tổ cô đầm mỏ nguyên giang đầm gia tiên nguyên nó. Khay tu học không bắt bắt kênh cờ đổi bên lai đổi bên đa tạm điểm binh căm chơi ngân quét tạm điểm binh căm chơi vạn quét sân. Quét tạm cho thành tâm ma, quét tạm gần cho thành sẹt, quét tạm quét soi hương, quét tạm gần soi xa. Ô, mai quay đầm mà bắt ta cái trong ngang đầm ra tiền miền giang khay tu học không mừng. Các con liều yang áo hứng phủ khẩu xa cây hứng ba khẩu xét xét mơ khẩu đầm cha nhà đầm tù. Nó theo bố đầm đẩy bắt đi phải cầm dao theo đầm ra tiền đẩy cắm cắn phải cổ đó theo khay lục tổ ngai khay lăn tổ lầu đúc bốc rượu ma đu rượu khẩu. Ó Nguyễn Giang ết đang đang ết tổ đẩy chết xếp à pi niên tôi. Phần con ma kín khẩu cắp khu ết đủ kết tôi bố thấu ó Âu Giang bậc cha âu ca đang ký sổ. Chết ngột văn thiếp chết chính mi tình trạng đang chính mi màu trang xa. Sắp bấm nọn bố bên ngân trang nọn bố đầy chấp đắng khay khay đắng ra chấp bố quất lọt tù chơi. Nà cái mân dăm gian ngân trang dăm nọn nà chắc đi hậu chơi. nả đê cũng luôn tung đảy soi. Lao tẻo mì tăm đắc mả tên tăm đêng mả pú, lao tẻo lăng pham khảu pắc tu mơng pắc tăng khảu tỉ tảo quân đinh chang ngô bếp vây. Lao tẻo ngô bếp đảy khay lục tổ ngai, lao tẻo tảo quân nắm ra tiền khay lăn tổ lao. Quân này cốc khay kê mê khay đông pháp tăm tăng khay phủ mà khăm mô cốc mốc âu là khăm âu cốt lọt âu va mơ. Mai pơ đăm mơi tẻo tặc măn bốc lông ngử quan lăm chá ra tiền tẻo tặc măn ba lông ngử chu. Tặc măn bốc bơng thảy tổ ma tặc măn ba bơng sa này tổ. Mà lăng cốc cai ban vạn cai cương chiêu vang độc thờ đàm tông vang cai na đàm đi mạ cai đinh đàm đi quân cai tam đàm đi mạ cắn đong đàm đi quân cai đi keo. Độc kê tiêu hà tông tam bương cốc pháp đi áp pháp chủ thầy. Ơ, các bình thầy, bình tường, bình nạ nhà cha mà khảu con bình lúc mong khảu theo. Ơ, bình con năm khảu leo mà sẽ khảu thị đầm cha nhà đầm tổ của đầm hổ Nguyễn Giang. Ơ, mà sẽ khảu đầm gia tiên Nguyễn nó. Ơ, cứ khảu mỏi xa, mà cứ quan khảu mỏi sắc, một ở nhà cứ có tiền mà xa lăng lăng con. Việt Nam khảu bắt thở gọi than xa lăng khảu bắt cứ năm coi vòng mà vòng thổ quan mà than thổ chu. Than tổ con chu, than chắn, than tổ con quan này, than chính lữ, na để than long, than lao. Ơ, than long, than lao, binh mã bồ than. Thái đàn thơ, đọc pháp trên, na chân binh mã khẩu linh sang. Mọi lục bốc tiền cường, lục đơn tiền than, thế kế khẩu xà, thế đông khẩu xét. Đăm cha nhà đăm tổ bộ đăm ở Nguyễn Giang, gia tiên Nguyễn Hậu. Bốc diếu mà lù diếu khẩu ở Nguyễn Giang. Bơ lục bốc nả quan bộ đăm họ Âu Giang, gia tiên Âu họ. Bốc diếu mà lù diếu khẩu Nguyễn Giang này pên pinh chang đang pên màu chang sắc. Pinh khổ thân màu khổ tẩy sắp hàm nòn mí vế ngăn chang nòn mí đáy. Tỉ hảư chơng mơng hảư thố mê óc văn va. Mê già văn con để bắt vĩ pay căm để căm khăn pay cố. Áo khảu tóm tham phả, áo khảu nhả tham pô, tóm đen nhẳn pác, tóm đắc nhẳn hò. Mê óc mê mì, mê óc văn va, mê mì văn con, động thướng động tàng động đếp. Mà tổng kiến tón lèng pèng tón lẩu. Phạm thị tảo quân ngộ tay, cồn tú lợn sóng va, va, va tăng sóng ăn, thằng hết kinh giai, bầu ngài kinh con. Lơn ngà ni đảy phung, lơn thung ni đảy soi. Phạm lếch phạm khang. Khảu tảo quân ngộ tay mà, máu tóc quái nhả tóc lai. Khai lục tô ngài, khai lăn tô đầu, ốc tòng hảy thái sương, tòng nả thái sáng. Ngộ đạo quan sương. Mường khăn xá lục bốc nả quan để bắt vĩ pay căm căm khăn pay cố. Chấp hố pót lọt hú chớ chấp đáy thảy pá xím tàu pên kháy. Hón nọc. Còn khả mà hón tỉ tăng hó khảu yơ. Tăng khắt mà nèm, tăng sương mà đới. Bắt vĩ pay căm căm khăn pay cố kín xiên nến kín lấu. Mơ lục bốc sắc mơ mượn vang mơ ón. Mơ lục bốc mà tiên cương lục đường tiền thám đầy khốp này. Đầy chất thế bà phi niên tội khúc khẩu khế niên chúng khẩu hàn nắc na lòng tàng nắc thí. Cải cái quân mộc quân xài súng quán săn tàng quán mình na lòng tàng nắc thí. Au anh tay thế thân này nhận thế mạng. Khăn vĩ đảy siêu lòng khăn sam đảy siêu lạc. Siêu lạc pay cầu vắng bà thính cầu kim cầu gần bà để cầu vắng thân thân cầu kim cầu gần săn số. Nả cái lấy ý ươn chăng lấy ý ấp. Cầu phèn cầu giòn cầu tắt cầu tóm tăm cầu tăm kiều vậy hả? Khảu pay hố sai sai tòn kín cú kín dài tóc xiên sắt lạc xiên dài. Nhà mì lục bốc lầu kheng ba lầu ốc họ Âu Giang. Khí đang đang khí lục để chất xếp chất pi niên tối. Khốp này cùng khẩu khến niên chúng khẩu kỳ. Nắc na lòng tàng nắc tí. Mơ lục bốc mơ nả quan. Ăn xưa mơ vườn con cùng bị đại lệ giả công đại păng giả ngài. Mơ lục bốc mơ nả quan không phú sĩ nhị thiếp. Ăn ví ni tăng siêu lòng khăn sam ni tăng siêu lạc. Siêu lạc pay cầu vắng thân thân nả cái nòn phấn ơn chán nòn phấn póm. Mơ lục bốc mơ nả quan lục đan nả khỏi. Cải con mộc con xài súng quán săn tàng quán áo hình thấy thấy dân mình nhận thế mạng. Mi ốc cẩu ngột này giáo sau lòng tàng giáo hí nằm thá tóc nằm thá khen hả. Mơ lục bốc mơ nả quan hạ cái này đề ký khẩu hồ dù khẩu mốc. Nhang ăn tỉ lươn lòng tàng tỉ mạch. Tỉ mạch lầu ai tỉ tâm lầu du tỉ mạch lầu an tỉ tâm lầu hảo này hả. Mơ lục bốc nả quan. Nhang tỉ mồ tỉ phần, tỉ mồ lầu chương tỉ phần lầu quay. Mơ lục bốc lầu nả quan. Tỉ là thắm mạy khảu nả, xá mạy về lăng, phàm khảu tỉ cho phần sán tàng phần mồ. Hưng ra hả? Hả pay nả đảy kí khảu dú, khảu mốc pay mưa tạ mộ hả. Khảu thoi mưa chứ ị khảu ai nả.